Сахасира, специл готову, он твердь миллион солковый суммалах музыкальный инструмент. Рахн тут то, бу сюрбет того, сверх кахатля. Анбастам, аннексан инструмент нарга, тексентура. Бу был рингатель лир культура национальный проект, бир, утюти мегаболлар, а вон духовный гене юр, сайнран Аллах тоскол, бир салых гигар, манник альбексити хилях болла. И никак твердь тох сорок тертураллары, вон тох или бардагана, бу национальный проект, сильге ситих. Тогда он на тон блигин бу культура духовной эйгесай дитигар национальный брейк тоскало тох түрет тәгәй. Ол тоғынан бүгін бейгі сейхілей көпсе тек пек, үндігір әтшілер біт маңына бәғат әтейлер кетен саналар кетен бейгі үлестәрін кейхә болла, үле чағы төміктенне, күннәғі түбігі мүрітен, кейхәңге ұстылға ғылырар жоңға, үнемтелі қағылға бағаран тұрам бұн бейгі бері бітін көрі өгітігер ұңырабын. Ағыз сауысыз 14, 279, сүрбекке 612 ден бейгі WhatsApp нөмер біт, әтенде студия бітігер бар нөмер біт, түрден 2, 29, 97. Рен кәлінгі темейтілер кетін бері қытын сөп. Бейгі бейгі тағары бітін бір сонуңтан сағы Лыбы толкурдук бу Казань коракан коррупцию нутере битюн рисетага отчет форума тумиктенде. Бу форум нга саха хиреттен Владислав Окураков кытынна кене терге дери бүгін атын самолет трабыттан бұға бүгін беге студия бұтыр келінін Владиславы студияға ғарып бағылсты. Бүтөкейхенен? Бағылсты. Қая қатты қатын кәлді? Жүгай аға. Москва қарда қаты. Да, вот сегодня уже кускай бетерим, я хартия тоже где. Татарстан, где там где? Казань, Курака. Оно коронавирус, хоть давай. Вот он как раз бей Казань, там бары бетыгар Татарстан президента особый режим билдер бите. Олар әрі форумға мәйді әбәді әқатай шөйді қасты тенгі. Ачағаны мәе бейінің күрді кетіргілі әлбәқ кейі мұстар тірәйінірі бұл баттыр дейінді? Қаджықта ғам балдыр. Құттыным әлек. Омғықтыр кітайыстыр қоқтыр әті. Тоқты сіңі үйірі сөзге. Бары ғо Молдова, Румыния, Беларустар балдыр әті. Сәбте чоны чәпчән тұрымын көрсетемін. Сәғатын, Владислав, бұл коррупцияны өтіріден бітін ресетағы форум дем болығы дей. Біз тіпен леген бұл бата қетчет түмсен мұхынна жәді тұқ аналаға біте, оны тұғы басынан тұрын Казаниға болды. Отын тұғы жедаққа Татарстан республикада инекі көңгі әджер, антикоррупция өттігер. Татарстанға болығана Уанағы сұлтан ғағалан республика масштабтағы әнік форум болар әбіт. Әдіретшет антикоррупционный форумы. Ол еген білдерін күрдің, РСДА форумы Тарстанға оңырғы бәрінің бұттыра. Тоқ құрыптағы үшітігір? Оттың бұл әдіретшеті, әдіретшет бәдірін бұраттырғар, бұраттырғар, школа құлырғар, сүйенірға коррупцияден құхаған өдіпілі өскетеген. Бұл әрсқалары күрдіқ бүдіне жа микрофон тұтан кәпсән үпсән бағы болу тұлағын. Өтті тұртытығыр хеджағын, ән түгі кәпсәтігіні, түгі күрдірдің. Оты бұл форму болағана программата олық насыщын еті, байды құхап еті. Оны бұл өтті форму болан оныңғар форматы да кретин еті. Арас күрглі столлар, брейнсторм, нетворкинг, форсайт, стратегия сөйлі бұттыр. Әдер аз әнік ғарған аттырдағы аттыр әттімді, бартан әнік аңғылы форматтағы тәрі әңдер. Бүйгестен білі біт, көрекшілер бітігер әрейдіғаны тұқ болуға. Бұғарым бейді қаддағы? Оттан әті брейн сторым ден болағана, нұчылы тәқана мозговой штурым, форсайт ден сесе болағана, әнікіне өте көрен ғұрпа Ото мен болығана үз күнгі бартыр кетіндім. Бе болығана сақа хереттен үкеті бүт. Мен онына Жашков Дмитрийден Хотогулу Елін Федеральный университет филфак преподавателі. Кені білін Москваға халғы үлі барды. Икен бірі ықтар тіп еппет. Мен көпсай бүт бірі егімден сақа сүрінәғі әділетшет бірі ұсылысына аксия тәті. Аксия аты берек бербәппен. Бәрекіл баппын ден акция. Бұл ақын құрылықтар? Бұл маңдық атрибутын отырып бұт бейге.
Ага. А то на акции будет сурен сила ден, барен это на грибном курдук, кедар кулюне, эдар кулюне, коррупцием кухан, ойдебили уйска ятапы кивхек энерге. Ага. Он на боллагана бу бихе арас атрибутором будет. Бу бир ара атрибута кылды мэхе кайып. Арас халандардар, даже каракай миниатюрный шоколад да бар дэхэп. Ага. Он... Бу туха дайлах булуой? А то боллагана, бу боллагана ушталлар тэллерин курдук. Принцип наградности бар болар, ескадар. Мухлы бур, кейхи маны тутан кабан, кырдогана, отан, илна була бартан. Оны қолу бейхеқы болағына күттарға олысы дүргеті, бейхені конкурс бұд болағына ақсыны ұйығар болбыда. Оны болағына бейхе конкурсы Инстаграм, оны интернет өгіп бұд. Қолу бір күттаршылар бейхеқы тақсақтан өпіда, әп оны зуаннан ду, Инстаграмға дұғриян ду, оны бейхе кенерге кенері көрсен ду, әбітер кеменер романдық атрибуты табыд, кенер болағына ол атрибут фонығар түйелдер, оны хэштег бар нұчылы, взяток не даю, не беру ден. Он тахарлар хаб, ага. Ото була те хрдати или тук дупар була де. А те хрдати или тук дупар. Ага, хрдати он на хрдати. Ото не хиге брае кате чона те хенгери не улани бу форумна. Ага, хрдаган хенгер бетре. Тоа же така атен регионга бар келигалар бу була кинилер. Чехен така на тухту кулилер бет. Тоа же сони метод на кулилер. Тоа та уркулу тиелер университетка, лешколарга, он на була гана лекция агалар. Лекция, он... Ол рүккулу дейін болар ебітті? Ота бігер рүккулу дейін қойып. Ота оныңықты лекция тұғалақ, олар әрі бәға пләтті білейін, ғаржықы ұстыбы дәдірі чаттар, еннік лекцияның ұхатшы ұлматтар. Қолы бұр харазу 10 метр кәнттін ұтыян керім барылар, или телефонларын қасыған керім барылар. Ота бігені бұ Инстаграм, составные сети комитетов тухан нахпытте, туханан бихе нехиленняга, эдрчика, хрдатюлетна дабыт. Именно традиционный, он не традиционный, не мало туханан мат. А на кимнях кимнях хаталар у тебя бу форумна? Эти форумы был лагана Россия, арас регионертен хэттуан бескихи, кэттыны бута, ото хэттуан бес субъект, хэттуан, агуан алта субъект парди, онтан хэттуан бес субъект кэтты бута, ага, он на эпидем курдук уан таз додюттан джонар баларта. А ми манса эчат? Ага. Өтчаттар, аға. Саспыт, оған ағығыттан ұтытуар дереді. Аллаха дәрдері бітші. Аға. Онтан жай, түгі білет үйгер дүң, бейгі дүйді үйгер, бейгі республика бітер, түгі туған ұйқасы бөбді, кендер опыттырықтан үйректерді. Форум береметтегі ғаджамын, арас регион, атын регион, әдірчатын күтті білсеген, кәпсетен, оны форум, тәрі әндер Хем бірі неке көнгі жарабыд. Олық қалсы да біз сақалар. Әсен неке жарабыд? Аға, неке. Коррупцияны өтір өліға? Аға, коррупцияны өтір өліға. Бұл коррупцияға дұ? Коррупцияны, ани дағаны. Коррупцияны өтір өліға, онына пәрет өлетігер, профилактикаға. Тойдаққа, бейхеқа, бұл ағайы қылынырат түгер, сақы херегер коррупцияны әретер управление арылы бұдады, Илдархан егер, Илдарханан, бірі Илдархан еде, айынан аға, оны болағына қаз бейді субъекке барап, но олар әрі бейі ұрылдене біт олық көхті-өхтік білетін әдір. Олжаса бейхі күрәтші бі күтті әр, оны істеген әрі жәрі, қол баты бұд эфирге тағыстығы түйті өке әнен? О, дарабы. Дараба. Да, ке Россия на тот уровень солга, а ну я ахтегитта, байвалар. Хеп, махтал вопрос, кстати, хен, эти туго бихи форумга, эти өрісінің көрбедіқ бұд. Бұл болағана формуды үтчат форумы болағады. Ол ең болағана бұл әдір үтчаты, әдір үтчат бұл коррупция, государство бұд, хайдытын харбер, харбер ден өдебілі өскеді әңбір болағады. Бұл болағана үксін профилактика әрәті үретігер болғамдың ұрбап бұл бұд. Басы дек, қо хөптен сана кәлді бұл Ұрақанда интерхені бапырос сәп, тоғайда таққа әте боллағана білігі күрдік коррупция аңды үдігі бартыр бар, қаз бейді үдігі бар, оны ұрт-ұрқаттан бағалар де. Хәп, оны боллағана әте форумға бар эксперт үші бәді кіпеді. Тоқ тебеді әкіне, мен коррупцияны
мифический кидер курдук кербиндебте. Тебетин би тебетин бастахпада, ол бахлыб тебетин угар икки тебе уюскурдиен. Ага. Он икинеп биде. Биге буллаганда кадеку курдук расстрелнерем урдамакка. Дебите хеп, ол нук тух мандык туга калбат, хем бир тим үчөй тим тура калбат. Отон механа бар буллаганда инне коррупцияны суох буллаганга инне икки нема бар дегендигин. Те бастыгы нема үйе этен харбудун курдук ити үлете. Олата биге эдерчат бебит браттар бит, болтолар бит, оголар бит, коррупция борсуда куган ден өдөбүлүс кактак. Он бие болгана эдерчат бебит простой доступный даже сленду туттан багартак бит эдер оскологлор бу коррупция на кырда каттан улатта катна берек бермен берек кылмандан простой хлобурдуга кырдырын туран. Хеп онтон икис нима болгана мен хабар цифровизация хатар. Хеп бу болгана цифровой технология бияга тыргынактак. Хеп ол хылыгыдан биле бюрократический качыктаганы мехедери хукугун рахмар болади. Эн али хлобур эдүрүн боло. Агыс уан халынара түгер кайда курдук справка ду паспортлар бидер редакпа болатчы де. Уны этинде болгана этем это коррупциогенный фактор бар болон эп. Кулабыр ыксыр кехе багар кандыга чиновникка качы төлөн туран түргетете деп болатчы просто. Ага. Анта билин билингу яга эти госуслуги компьютер Ача бирексин этергалы тух булади. Үлә тургенлек барын хаҗи дахпытына он нук берек бирәһен сох булади. Ага, бие цифровая экономика Европада да билген булганына. Бу сурналлар кебек инде бу Татарстанда кини. Ага, бу Татарстанда кенләре. Бу булганда үһә этер аһарын этер этер бидән курдып калганда Татарстаннар булганда солевой аудиторный милләр бит. Ул ата кинәр школа гылары бар. Социальный хитимнен көйлелдері біт, де үйе әтін күндің Инстаграм, ВКонтакте нен көйеп, онтын боллағана аға астақ көленіңдер мандық сатирический журнал тағараллар. Чаян ген аттақ әп. Бұл ұрған ам бұлай, де? Бұл ұлған ұлған жұнырған ам. Ұлған жұнырған ам. Тойда қа бірген әдәт жат наға ақпат журналы әп. Аде күрәшті біте дүрділері болу Хебеска Хюстка Крокодилден журнал бар да, деп оқырдық. Сәуде Владислав, бүгін тұта ғамылеттің бейхі келбеккер, онына бұл саның үлесі бекер мақтанауын, үлен қаянды түйтім кітап олар е бағырын. Мақтан. Өтеке әдің күнді көрәшілер бет, бейхігі кәпсетті бет, сүрін теме бетер керек бетіндіне бұты хүмәк бетігер сөтігіл бұ біліген аңдайдыны айман тұрар коронавирус тұғынан әтен ағырықпын бағырауын ол күрдің оттан біліген әте әлбәк кеге ұлыстан әриен күрдің жүгізгейгі бұ паника өз кәті дөден айманы тағысты до ажиотаж болла дөден әлбәк айтығылар кереллер жон ағылық атылы харға тетейер ден әтелілер ол әрәрі бұ манна предпринимательство министерство тегер бүгін тақсаны етті бұд, онына кенілер ехетендер біттерінден тоқта жетаға оқ, тоқтағаны аймалғаннан соқ, аз сөйел бардықта барда бар ден тоқа олан белетті әділер. Оныттан бәғаға бігі бері біттерін мейте Максим Михайлович кәлін әппетін құрдық, бұ сөйлбе 5 перечен бұғытынан керер. Кеге күннәғі ағын өлін, күннәғі тұттар ағығыр өлігер, тұттар сәбігер, сәбілгелігер сыйыны үдді соға, онына ол барда қатшылығы ден бігіргеп біте. Оның Ұлхан Аймағаның тағарыр тоқтан адыты соқтен болды. Анан күнү доктороттан сырыктыактыкта болулар Улахан Аймагын тарбакка сылжаган деген карап отурат. Отон бу сарсаңаттан Жокускага нарота рекордларынагы кийине 65 тибеле сагаланыяктак бу манна эрдехите этинер биттерин курдук ара сумук кыттыра качыктыны деген анан бары кийине театрдыргар умук кийинелерин көрдүрүктүрө онуна бестибел бир далаанаакты барыяга бу манна
сеттерен бұл коронавирустен өскәбіттен сеттерен. Қаяндағын әттін сәвіқті боларға ұңыралар, онына инфекциону тары тоқ мерелері ұлаларын, қайдақ жағалары ұлбыттарын интергер болықтақыт. Оның мен берділі ағын Жылыс Иванов бүгін кинотеатрдарға керілді. Сұрақ ерге білден тұрын қол жағылына, сұрақ ерге мағылына. Олды болар бүгін бігігі сұрынылысы болып бұпығытынан күрәтшілер бір тұстырығар. Еға бұл ұстубутын тағарауыд. Оның білген болғайын көрегін Жылысқа тілі беремін бағысты. Күнді көрәшілер бүгін бігігі кинотеатрдарын кәрі еқпіт мұнна сиян сағаябыт төтеніне кинлер төхәп әлімнәрі бұ тоқ мерәлілері бұ тұғынан ете еқпіт. Қанда барды үлі әйіппіт? Қанда барды? Тоға? Тоға кетті. Атың рағат бағалысыда? Центральный кинотеатр на Лехтере Бехаха, сана Этеллерин Туттунулар Деканада Волар, Оларан Залги Кирер, Тока Манда Контролер Сох, Кине Волатурар, Волар Белгин Бир, кинотеатр Гаслджар Волу, Тан Итака, Дорова, Атан Ким Дени. Здравствуйте, Никонов Александр Демин. Кине Гартен. Ага. Тихо, Эльбах Кивари, он на коронавирус Тунасти Витнда. Эльбах Кивари, ага, коронавирус Тунасти Витнда, ага. Клибит мыло бары ведь то хуже ведь то, ой бары ведь бар, он на у эме или лир класс, он на темный у бар, он на бильярдной или курдар сидем я бар. Баста это вон антисептик индиан бар до манна. А? Антисептик индиан. Бұл қалғыра коронавирус карантин береметігер әйге тоқ мерелілаға дейін? Бе өксен клор бұтын әлбақтек тұтта бұд, онына тоқ ұборқа бұд жаста болар. Үнге қаста? О әлбақты бе қас жасан арын ақсын проверканы, бұл жоннар кеддақтарын ақсын бе проверка көрі қайы бұд, қайдақсы жібіттар өйін етті, онына бұл аннар бұ тұтақтарын, часан арыттан гарти беттеген осотан ехе бетті. Специальный тряпкала, клор бұт, мал бұт барта бар. Аха, онын тұтта бетті. Антон, залы кемнақ сұйылдары, онын сеанс береметігер қолыбыра тоқта бұл қас мүніте болары? Тоқта болды. 10-15 мүніте болар бұғылақ. Ол 10 мүнітеға қолырына нен барта хатылылар деке дәйелілер? Кенлері оны сырайтсы, оны хата хатылылар. Аха, оны үксін білейін. Это где-то было на колор, а я так сидела. Кварцевый лампа холбанар да яка? Дин мяхал сох, кварцевый. Залларга? Залларга бара було, мен уақыны білбәкі мантан тақсыбап. Күнді ауыттар көрігі күрдік синема сентер кейретігер бұмандық екі кумағы ұйынан тұрар сәретер тұғынан маскады кәтін етеніне әлегетін суына сылжынден. Білген бекі керен әйті ұқпыт кенлер тоқ мері ұлбыттарын онына мұйла еген барды. Чарам беге кинотеатрға кетді біт, онына тұтатына көрі біт сини зал деке бара біт, онында манна кинотеатра болу тұрға көрігі күрдік ол кәсіл әттірі анал маскала қалар олдары біт. Бұл коронавирус ұтары әйеқа бұл кинотеатрға тоқ үлі бара тұрға, онына тоқ мера нелдігі дей? Тоқ мера, да. Онтан қас күн айы түгінен кварцевания барар. На доктор дезинфекция, но нам бара. А он на кине доктор был дюхне яка минута, кас минута верили? Сюрбе минута перерыв. Сюрбе минута, да? Залга бартыгар. Ага. Он на ол беремега хеги колорда он на скамейкалар бартын хатагату олар хеде. Он на каян каямат таулват. То физически не успеваем. А то начало бу коронавирус карантин бремедикер ехать сеанс а гирин туда доктора на это лектор да. Ну то идти туда на коронавирус на себя стан тох премьер аларин уже отложили. Успеть дин до холбра бу хюрбе минуте тох то был берилер ол время холбра бартен суер сотор ол ветер хеги за другую начали сухой работа он работу. Сухой работа он работа на кварсование он работа. А то фаера была он бартен суер холор на ней сотол. На ручкаларын тоқтырын. Күнге файені қасты хуяғады? Файені часты хуяр болды бұд ұжы. Где-то час один раз ендей күрдік. Плюс өші Роспотребна зор тілі шы хлорына сатын кетілі суян бара. Приходесі суя өтінік кіна бұды.
Мачаны күнайя ан тутағын файенна олар хере бартын хулорда хуннан хуяат, уанна залы сухой уборканнан. Кайыт була, качаны кварцевый лампа холбанур. Ага, Антон, бу файега холбанур, да холбары түйінгі ол бітер хасырдан еттігер? Хасырда холбанур, ага. Онна ол че хулорна сата хаты бит. Ато жандан характер опасны. Онна та анал мылалар ем балалар? Мыла ем барда толика бар. Кумакайым барда бар. Күнде отыр билген биеге төлекке керен көрөбит, мына анал мыла барду, окту. Керебит, мыла бар мына. УМЖ дүккелер. 2 Тымны умел токто болдор хим биркелер, онда мына көрөп болка бу хлордак бедере турар эбит, мына тон эпитерин курду кинилер, каз час устатын аксын, хлордак ондан барытын, жон олорор сирин, тарияр сирин аны сотоллор. Күндө отур синема центр кино театры беги устар белек бүтүн уста сылжат бүтүн келен токтоттулар, мына беги устар белек бүт барын тухары көдөрөн туран файега, онда бу кирер аңга хлордак ондан уборкалатылар. Биге билген үхүс кин театры бидгар келибит Азия жеңгеманды ме билген контролёрдардан айтып бит онна анал мылалар барду хокту олтуунан кирекке. Бу сеанс билемедигер эхе токтобул кас мүйүтө берилди. Ну, минут 10 где-то, минус 10-15. Ол 10 минутага анал мандык кайда уборкалыгы дей? Тун тухтлары подметают и этот кварцевая лампа. Кварцевая лампа? Ага, кварцевание. Ага, 10 минут я играл бы. Да, ну сразу выходят, подметают, сразу ставят. Ну, в течение 10-15 минут. Зал габар тыгар? Да, во все залы. Ага, Антон, влажный уборка могылар? Да. Ага. Бу файега мем ану хайгит та лампа. Бактыгар, ага, хайгир. Көрөбит, бейгаманда мыйла хоох, келбет. Бидан пустой. Уу бар. Мыла хоох. Онна томанда илей курдар тоха ме бар. Мыла хоох. Бригин биге администратортан идет под тоа мыла хоох и туалетка. В уборной? О, к сожалению, это самого торгового центра уборная. Наша личная уборная только для персонала. У нас есть мыло, могу показать. И в Макао, в маленьком баре тоже есть. Антисептическое мыло. Это пятый зал, да, получается? Это пятый зал, да. У нас там в раковине лично наше мыло есть. А там есть, да, тоже? Конечно, я могу вам показать. А, пойдемте. Да. Здесь у тебя чистая тряпка, мыло, фейри. Все есть. Это для работников? Конечно. И еще также у нас дополнительно есть в основном баре туалет, уборная. Там обязательно антисептическое мыло. Также, ну и, соответственно, чистые полотенца мы постоянно меняем, перчатки. Все абсолютно есть. Күнде отыр билген биеге ана лампа бар духокту дени кире бит кирен көрө бит. Пожалуйста. Вот она. Соответственно, всем требованиям соответствует. То есть мы ее можем даже сейчас включить, она работает. Мы проводим также эти меры во время карантина, ну и таких, соответственно, случаев, как какие-то вспышки вируса. И после рабочего дня, и до? Соответственно, это проходит утром. Наш кинотеатр начинает работать обычно с 8:30. Первая уборщица приходит к 8 утра. То есть она проводит уборку и включает обязательно лампу. Азия тиерген кинегара туалетка мыла сох болым берді, ноха беге администратордан итық пыт білеген. Туалетка мыла хоқте? Хатя мыла хоқ. Мыла хоқ? Мыла бар. Бер бербекеледі, барам бербекеледі, құтын хөп? Көнді бі тебе. Бүппіде болар да. Құтан бербекі болар да. Ата кім әлде бар болар да, хеқа? Бу торговый центрга уборка, влажная уборка хлорда, хлорда не интеге отағыды. Через каждые 2 часа. Ага, сёп. Угу. Так, а где у меня? А ну-ка, пятерки. Ага. А что, блин, куда должен нам идти барбос? Конечно. Манна мне хог. Битер было хог, кинотеатрка, кинотеатр была она бегая на ботах, а ты один кинегар где? Куда ты? Сеп махтал.
Күнді оттор бейданы түркі мұйла соқ болын берді. Оларын күтолпыттен бейіқі әрінеділер. Амақтаны бұн оттын күнді күрәншілер бітігер речі көрдің санатар әпуллаққа әлбәқ жауын сауғаруғар сілдереге тиерге білеген арас ұбағастыр балыр оттын геллер дейін, оның атылыған тұттаргыт әме түріктер сөбелеметі. Оның тұхан оттын бәғаға бігеге бері бітеркәлін кепсәбет анал иделіғ эпидемиологтар, инфекционистер әтелерінің үліні қантын бағары кәлләққа бардаққа суына сілджар ордукта осылық дейін сөбелеметтірі. Оның бәғатын қырыстына сілджандыған ұбыт. Оның санатын әттәққа анды дүрдіні коронавирус сыры тарған бұтынан сақа херегер мұңытуыр бәлім болу білген білдерілден тұрар. Ол күрдік мұсыстыр 13 күнігер дері республикар дүнәт бейхінтін әлбәк кейіләк масовай тірәхінлер үйті бобылылар. Оның үнчер аз тірәхінлер білген тұқтан тұралар. Елдерхан Асен Николаев әлбәк жомұстыр сірігер тірілтелерге өрек қығылығыр транспаргер астыр дезинфекциялыр Кәліп түймек бітер, бігеге националның бұрхекті оның көпсет еқпіт бігіне медгі ол. Сақа сирен ұлықты ұқтыры культура тірәйінерегір сілджылары ұғы келінге бастықы местіға тағыста. Әте олыс ұлықан сетихиден сынылық қасы, бұл күрді ғытын аспысыл түмігінен бұл күрдірі әтті мөлуенттен тағыста ден әзілдір. Әте ордық библиотекаларғы сілджы келінге кәмінге әлбәбіте білетін әрі біт, бұт ұғының культураны дұқовына сайды министер сөйті хетінірер. Өсі қанық сетихилер балылары ұғанна бұл культура әгетер националный проектор қайдық үләлелері ол тұғынан бейге бұл қалбы кәмітер кәпсетеғын көндік рәчілер. Бит билеген саха жана ордук жолан оттон Хакыр Республикате бу культура духовная сайды эгетигер улахан кылатта хабары даганы культура жерлеригер театрдарга кенсердерге ухактарга брахнтарга жобутун атырдыгы сөбүлүү бит деп коёп анан бу национальный проект эгете сайдыдыгар биеге то төжүстө хөлө бар турунан билсеген жерлер баасы судья келбете жетирин карабыт кирет Дөке әзіз бүлді? Бұрынан кім әйтпә? Әп! Бағыз дәрекен оларын көріс. Дәбілеген, бидді-бидді білігін әттеққа Михай Михайлович Данскуй, Культуровна Духовна Сәді Министерствәтін ресурсының бір ектір кенін директорі. Кені кәнеттен кәлін Лорар Иван Егорович Петров, Агорны Лұғымы Тақ Нәлеген бағылыға. Лиле Лазаревна Бурцева, Осалдың Лұғын Берт Ұғын Нәлеген Айылғы Сенялын кенін директорі. Онына Василий Борисович Борисов, Сақ Республикатын Национальный Библиотекатын директорін сол бі әтті. Дегенен, ұғы келен регионна культура най тірәйінерге хүджі ақсаны әлбәға әте сетихи ден аты бұтту, соқты, қамы қауыш? Ұты сетихи болды. Дегенен, дегенен, тұғы культура ақсаны бір ек хамай бір тұтақ ерді білі жон сәрге, бұ культурнай тірәйінерге сүджетін әлбәті, онына ол әлбәқті қырыттақтырына өй сана топсуыта Оны бұл культура, кейі культура бұғытынан сайдығытығар тұғанына қолай. Оным сетихи дейені. Атын, әтеніне түреті тұққа болуы? Саха нұр отығыр болуы да? Атын, түреті мәңі ұқпар, атын, нұр отыққа ұқытыра чоққай болды. Тоғы дедіққа, бұл тәрәхінлері тәрейге, бұл құлығыра ағай құнықтаққа, Бәйге легендарына группа бұд Чолбон. Бір консерт дегер зал Лық күрдік семелден. Өші билеттің маппыттен болын әлбі. Өте көрдірі құлығыр олата тәрәхінлер сөптеуқтық баралыр, онына жон бәйтін елді білегер әппеттер күнін. Отырдық чолан библиотека ғыджық саны бәйті өте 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 Ол аты бөлетеке ғыджы бұт әлбәйін әне әме бір ұлыған сетейі күндік. Ол аты үлі ұлар едді дұ, қайдды? Атын нұ қаға, бұ национальный проект қағылын ұйықтан, үлі аты күджі ұлар едді. Оның әтін бір әттіртті қайтып, ағы аңчата ден жеген әнұқ бұдақ, бәйім бір бәйім ғанам. Ағы ден құлбырат ұқ.
отдых информации на ларгата был на день. Он хлор блин WhatsApp был, интернет был, он то бар сидим был, он на бар так и имбир агар. Только блюл хептео агарду, а речь его вот ты агарду ден, это уже этот вопрос. Этот вопрос. А то Аллах манник бхавате ахпа пол день так сходи. Ахпа пол день не тело. Агы хата миллион был не был да, я вот на ход. А то библиотека где ходи? Библиотека где та каята. Блин, эльбета. Блин, хлобра мин с папалах понять 5 миллион тенда, прям хочу. Кондук толста, только будет, она когда объехала в республику, вот каски миллион, да, миллион рика и бакева. Ну, вот там, когда хлобра, кас биди саха сирина лохтаха, вот слуга тетя хазерча, он бага он так. И ты день капкара. И ты не тен была сальбек полохта, он вас би вот тут рулехта. А что тут сарагуля барар кахтах? Барар кахтах, ведь и берет на нетаха, он не кинет, а хлобра библиотека, где день это нас проект индикатором Ланкардока. Библиотека Тарайнера Волун, библиотека Акерби Полун, библиотека Тарайнера, библиотека Тахсан Тагар, Доволар Болахтерна, он много живет Джоннар, он брат индикатор Викирин. Я думаю, национальный бригнан Отухамуд Джон Хибула, хотя бы Кен. Иван Горович, не хотел бы Халига бы это нам был национальный бригнан, не хотел бы это культура Кена тут луна. Джара Чинзуана Тихара Хайда Хахан тут луна Лайкида. Антон, это объект. Дигнен бихи мутахна элиган жонер гэте кэдэспиппид, улэлэспиппид аратта. Унан баран ухун кэннэрге ваханнык тапарграмма кирбэкка хаджар болан кэллэбэкка турбута. Онтон икэ тэхэнча уан ага сылтан бу культура национальный проекка, культура министерства тэннэнгэ программы лэлэбэта. Бихи ол кэмгэ бир ямэтигэр бэбит бэлэм тута хаджар проекта, госкэрпитизин аспут проекта болан бу конкурска кэттан холуна. Бу конкурс как это кадрин. Абиеге тут луну ларгети спипит. Маннотон билеген бастыга тәскә сельский дом культуры толору кыгынан үләли турар. Кас мәсәләгә бу? Сүсүр бебес мәсәләх. Әлбәттә. Сенялан кинеден. Иккесе тәскә булганы бу Сахан Руна поэта Семен Петрович Данилов, Сахан Руны сурьячата Сафрон Петрович Данилов. Тар музей дара, он это ханан народный художник, а в нас не халявис вообще, картины галереи такие ден улели тураллар. Тон. А что лох республиканский солталах было тут спитывите? А то ну курдук. А да с нехле культурный кино был бакка республиканский не был джон аттернан. Ага. Аттернан была, тон была это так оно было эти. Он белигин был объект улага кирерге кирериттен холовра. Үлелер сұлубеті топсан, жон сәрге сұлдеті үксен. Тұн бетін қағынан толыру үлелі тұрар жән бейірсен алғайын. Өр сұлғы тұрыр сұлғы? Өр сұлғы тұрыр сұлғы пұт. Оғынан баран бұхаралары кәлігіне қолғыра программатын әп қатаба таяннаққа бәрт сұдыр күтің өнді түргенік тұрлан қалды де. Бейбітті сұхайды бұт. Қолғыра бұ программа үлелі әбіті болар білген даны ұқ болайты болды. Оның бұ түйәшіздерігер сюда у тебя программа была на ребятин, бей дублька калибит. А что еще солдатан то на сет ехать писать по англорус. А ну усал дангат ехка. Я усал дангат ремень, хану клуб то на юрен котан урал. Улен тут слабее тут все тут стало раха. А то на беге не хлеб питегер. Кто инче он солака клуб по товарине была на котулен то усал был хан клуб его хлеб упут. А на беге халод я был улахан бага сана вот то лан санга клуб какие бы питите на лошадь дядя моро он арте тя юрен он работ. Мы барея какие ют это беге бахалык пут юрен Николаевич Каладесника Москва варахаджан министерство культуры кирен билсен, көрсен, маннык программа барын үйереттен, әлбәқтік сүйірен көтен бұл федеральный программа кереме бұл саңа құлып бұл саңа дилхағана үліға кейдбіде. Дөбілген, әде дәбіл... Саңа құлып құлып көрісті өйді? Нұк, үліла әйпі тағай қай әрігі болды. Құлықты олық бұл қатысты бұл топсан, дөн серге келейді әлбен, мероприятиялар бұл әлбен. Блин, Аллах, что я бату куля лила робот. Ты генеч, Аллах, куля лила робот. Джего, то кто тут сарай худяга бити? Эльбек, кихи кэлэн көрді бихи кулуп бутын. Бэбит улус бутын нехелектертен кэлэн нэрэмье ойталахаллар, көрэллэр. Оны тэнгэ чурапчиттан көрэн кэлэ харыттылар. Аммалар тиян көрюх бит тиятилэр. Атан бихи тух бут
тугу билер битнен көрүп битнен барытына кинен кеметтен сүбеме болар булак. Эти национальный проектка тух бар терилле ол музыкальный эти оборудование тем барта кирер. Барта кирер федеральная программа болан биле этергалы мебелге тие барта бар оборудование бар компьютере барта бар. Этергалы күлүс берелдер кирен баалы төлөлөн деп көрдү. Шөй ба программа. Хоха сенне кадда кирсе бит эти конкурс болак болар аха. Эти тухка заявкалар алалар. Эти проект чечетинен он ол проектка билеген колору бу 2-нче сүлбе алган музыкальный школалар капитальный ремонтлар деген эме проектке кийсе айтабыт олура онно ким проекттер документтер дактар олар аалар билеген колору биге бу сүлбе алган 2 библиотекага уже конкурсы КН был работы республика. Тексига, библиотека, модельная библиотека, он более кускай коротко в Бивине Медах, библиотека филиала. Холорит Лерге. Он утаханан бо алдан коротко детская школа искусств капитальный ремонт. Тох пор документы работа бар были экспертизы на асбы полны билим бар. Бар, чё он эти республики хигар конкурс он горам баран Россия тахара бутте бетер тута бу барар ден бягат бахара бут. Кому я бут документы манна. А. Он на Москвага Министерство культуры России гитагат. Иккинер гитагат. Ох. Эльбаг гитагат. Беге. Тэхэнне эльбаг кэээрэгэр бахара болла. Тэнэн баратын нэгтэ бут он тонын ратак көрэннер бу тэхэльбаг нэхэлэк документация такая дорогой, показатель дорогой, дорогой. То пара брат эти бухарогор кыграллар, то от того что на спитель бьете деньнер, кентура тура. Такие игрута иди на что то один кордивит, он ли бьете кеджик. Но узко было к нам баран, эти брата анализ танан он забыл. Он кажу стоя, он кажу он кора блак. Библиотека какие национальные проекты чахать до блак тули лири. Библиотека имеет тут нанду, я бетер. Ага, тохтен. Бедактор дуенде, модернизация иди. Начал это ха. Он тохол убра библиотека, кра библиотека, библиотека филиал, документы он это ха малая библиотека иди. Он не 5 миллион кирули. Он 5 миллион кирули не, он у манна тохтер да. Арахсантур. Был хочу это манна то тохот не, манна манна иди. Техника болон, мебель болон, ремонт болон, кра текущий ремонт. Или библиотека дар юрневара болон. Бу манна то тохот не хаптен. Хайлы. Антон Улухан библиотека, холовар бу Улускин библиотека да болу. Отчаунан на он мүлген. Көрүллер, только ол хатшаларын алалар аден, анна жылы кытан ақты опсаны библиотека түні. Анна конкурс бөте барар, анна документ бөте оңғылар, фитбетче кәрінгі документ оңғылар, арасы документ барда. Анна холовара библиотека ол заявка берер библиотека олық. Улучшу корея надо. То куда тахаран концепция онран ми библиотека во маннак сайнера вон буджонным мадивиллера маннак миронны хэпту вендерам бачча онрон бухачына манна бары вынден онрар. Антон де ол федерация хай кёры. Дэбэче, это салгых пысэп, а тенне нерингури бил какие-то гар ми библиотека ки бидин туана келер тюхмаха кэпсэ дэх бит. Онан кэнэ гурачилар бит, бихэнэм бигэ ол. Камыл. Национальный проект культура и гетигер улетен туга на капсетеби санатын аттаққа дойду үрдінен 12 национальный проект улетер. Бу 12 проект Бихиги Республика бетигер улеті қамнаха сағалабыта бұтандады. Хайуе үті-үтіміктер балылар, сетихилер балылар. Онтон бир бастықында бу Бихиги культура и гетигер бүгін капсете оларабыт. Онтон бу түхмек бүтіміктінің нені библиотекаға национальный проект улетен туга на капсетеби болақ бұтына. Нерінгірі луғын бір кекетігер модельный библиотека тұтылын ұлаға кер бетен тоғанан бияға сыдаталар бағалысты күріқа. Мы пришли, например, чтобы нам библиотекарь Наталья Николаевна рассказала о творчестве поэтессы Агния Барто. У меня ребенок поступает в этом году в университет. Ну вот я ищу информацию, смотрю различные университеты, специальности, направления.
юношеская. Уже можно... Как в деревне, да? Да. Сергей Сиитах Сывыт, онын эти библиотека, билеген, бартағадыр моделіне ден көрдік болды, да, билеген? Тұн, нүк тек қай бар. Ол еші тұқ ұратыла, ұрқы библиотека? Тұқ бар. Учалы болуымыз. Тұқ, документ аты бар. Модельный стандарт деятельности вообще доступной библиотеки Российской Федерации. Бұл библиотека маңын күрілі ақтят. Онына ғырылы адыр. Ол, онына сөп тебе әр библиотека. Модельный день. А что он, блин, национальный проект на углу библиотека, брата модельный бухта? Модельный бухта. А эти библиотека ходили до дыми? Модельный. А что он эти ханы диатерами библиотеки? Да, ага. Эй, хами. День-дигинен... Модельный, только там диатор. А эти кулубки дети где-то? День-дигинен модельный библиотека, лет ден, и эти термины скайвы так говорят. Эсэйе? Да. Олог чоккай. Того дяка, он там так ахаллагата. Бу республика халтата, модельный библиотека литерии Аккадиян, республика хер программа лымыт. Ол программа бұғыт нан, мина оға полақ бұна, бейін тені таға оқ модельный библиотека лық олғыру. Бұл сүйрдақа дағаны, кемеқамы таққа дағаны құлғыры тілер тірілді біттір. Оның тұн етікендігі нормативіне құрығы ақтырға кейден білеген национальный проектка, ол әме өйді бүлкейді бізеттен түбе үререр болақ. Начуди. А ну тогда тебе легенд духовный хайдига биге эми энеки кюнга хайджабитче холубра. Басты президент Михаил Фимович Николаев кюгле хэнда музыка барубутыгар диен тебе бурияк. Крататтел мен игар тие музыка асастан он нью юрине бит. Не электрге миол барубулара. Мен да. А ну че хурбе того сурах тэхэн кхата санган инструмент нралла. Че кенеки кемге ми хо хата буллага. Че сюс алтар рояль пенин на тунгатил лен домра балалайка гитара скрипка юнкюста ноктара. Че проектор дар компьютер дар. Барыты тұғы ғын 4 миллион нақын инструмент барды дегенді бітті. Ете ағыс ашқола. Ағыс ашқола. Ете ағыс ашқола. Ағыс ашқола тұғы ғын 4 миллион нақын. Бен 4 миллион. Сөлбет ағыс бұл. Онтын ұрдуға, ете қолыры тұғы ғын 4 миллионға дейді. Әтті он 5, бұл Министерство культуры Российской Федерации, онына Минпромторг, Қолбахуқтақ, Эти буквально линейные горные бердигастяка тие, которые балдар. Блин, эти они пикенситеремит, меня хангалас моя тугар холбановут. Саха республикате народная артиха Марина Константиновна Попова, биге саха народа братаптан аттер, эджи Марина атен сугер, ого искусствотен оскола тигар холбанан тробут. Дя итюке хенен Ванда Петровна. Ванда Петровна, джаба сантуран, саңа инструмент нергетик сен үліға қамнаскет араға тұпсан ұрдағы болу? Оның тұн білдәрін күрдік республикаға, ой институтында сколалара, бұл анығы кемге материалі-технической базалара, бөғырғы түйді, музыкалі инструменттары саңардыры үлгері. Оның тұн бұл проект олыс солталақ, Кәуіләйінен бігі сыналы өт, оның тұн бұл 2019 жылға бұл проект олыққа келбетінен, бұл бігі сқолы өт 6-10 жылын бәледер олыс кәліқсебілләк түген бол бұтынан бігі олыс өрәбет. Ол күрдік, оттан бұл проект чәрчетінен итәппеттерін күрдік. Ағыс асқолы Ақсаныгар кейрен 6 миллионтан тақса сумаға бігі ғырхан сыналы тәрел ол күрдік световой, звуковой оборудование, мобильный компьютерный класс, интерактивный досткалар, проектор, принтер, пюпитер, музыкальная учебная литература, он музыкальный диапектрикутный инструмент. Округ российской рояль, оркестровой, концертной, ученической, баяннар, балалайкалар, домралар, он на скрипкалар. Скрипка то у нас когда-то катер был лака, в обе оники стука. Гаранок российской марки скрипкалар ну бы под самый кара размер дарыттан улахан размер дарыгар дылы бу скрипкалар оттон беги сына был бы нан качество та нага кухана гох чалхайт та бай дорвана онон беги бу мои селенеттен карачан олара самый кара аскула кирелик састарыттан скрипка юренер кых кинепе берилинде онон тон беги эйди стигетер билген кәншілері ұрыян
идилячидин талорутугар, нестилова лилия, на эхо толорин идилярия, Моцарт айминитин аллегретто. Концертмейстер Саха Республикатын культуратын тубына Светлана Личковская. Ага, че, дера? Сеп, начугей. Думана, буги аскола батыгар рояль бар болбута, буги аскола бута сторите каханда болматах. Түгел, онан буги олыс бу бюрюляр биеха событи рояль бар болбута, онан утын бу рояль туғынан сырдатарын фортепиано салатын салаячи тыгар Саха Республикатын культуратын өтөлях үлэхи тыгар Светлана Маркова тылыберин. Дядя Светлана Николаевна, стелен, да? Тетя Хэнэ, Светлана. Бехабу, моя тарга музыкальная школа туда, Сабыстана, Рояль, Михаил Иванович, Ленинградна, Санкт-Петербург, Кураттан, Аямнан, Кальбетябук. Бо рояль самая длинная современная ряда кися, орто размерда, ровно о школу Олургар Аналлах. Бо концертная рояль, блин, бехабу Россия, самая у нас такие места аватура. Олох европейская реальтон тохта атынагух. Клавиатура ты имбир фортепиано майдыгит на дархона чистой. Олох нахая раз унна улахан дархона. Самый чугей ден беги педалин. Мне техным барын педали. Реальбит педали бегенне мягкой. Ровно олардан Аллах. Олин беги улахан банна зачеттар быт, экзаменнар быт. Онны бухтур таата технический конкурс бут. Бу рояли кытта тенге. Лилятвит беге бейл. Нахал бекого астынна бариалил, онны билену олар бит бейенлера, олахан конкурска барар олар, манна ме жарыктан аллар. Мақтал, наха чөйдері, ана нен хитнере бітке? Аха, бейгевін, не тұқым бара бұд, бейге вопусница бұдым, бейлгі майдау болы етілі әчетін, фолысова Маша. Дере, Маша. Карочерни этюд до мажор. Ванда Петровна, я капсанг тигер, Светлана Николаевна, хитнер гитер, махтанавыт, от того, лоргами, бихеха, бигун, санган инструмент, нертестер, нустерн, хитнер битере, махтанавыт. Бу, карджик, улахан ситихи, мандук улахан сумалах, инструмент, калите, тергалы, хлай, волбат, тело, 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 волбат,
Махтал он оттамин бием тугиннен туханан ане, махтал тулбын тирелдемете коллектив атыттан, онна терапевтар аттарыттан, Министерство культуры Чолан Юрий Степанович Куприяновка, онна ресурсный проектный центр коллективы Гар Чолан Михаил Михайлович Донскойга. Ага, Михаил Михайлович, бүгін келен олырыр, әм мақтал ғын етті. Банды бітіруіна мақтал. Де, әтінне, нағашы, мұнына пиратырдақтыр, тетілі пенсу дайты Дмитрий Семенович. Дмитрий Семенович, әйхі мен мақтал болын. Бұ инструменті көрің бұ? Көрдіріңірі? Ага, бұ скрипкаға, скрипкалары ден, баянныры ден, домбыралары геннері бұ тұрар. Нағашы бе. Це махтал Дмитрий Семенович. Де, эти курдук, бу эджи Марина атын сүгер, ого, искусствотна школа тэн, мэнгэ хангаласы маята, гар бару школа, этэнни качылын олурор, этэнни күча ағыса школа гара бар була, да, эбетер? 19 сылга ағыса школа. Бедеген, сүйбе бир хылга 9 школа, уже конкурсы кайдылар. Эмэ, эти чыжы сумалах, сүйбе бир хылга, сүйбе хылга хоқ. Ага, хүрбе бір хылға жоғын бар? Хүрбе бір хылға. То, Аллах әрінің дұлғы кәті әр бұлақтар? Тәбі деген, бұл хүрбе хылға культура министерсетінің кәттірі, сейкенің кәтті өліре халыра бұд. Табылыннағана сүйіс хүрбе ағыз партипианалық бұд. Дайдыр дүнен білдер Левит 12 националны бірі еттіміктері көстен әрелері олы сүйердер. Бұ беге олық бұтын топсарыға білден тұрар ұттың арас әгеға. Бұ 12 қайысқаға өлі барар ұттың бүгін беге культура әгетер националны бірі сетихилерін үті өттіміктерін туғынан көрсетті. Бұл жабасын тұран солттатын туғынан көрсетті аққа. Бігейді біл бүтігер, бұл түйе нәхелектерігер білден тұрар культура кейіне нәхелекке культура, нәхелек культура культура кейінтен сағалынғақта. Оныттың культура кейінлері үләдерін тағымлары үрдік боллағына, үләйрі сұлуғы тәрелілер боллағына нәхелекінде дікіттеді көқтөк болар. Оныттың арас тағымнақ бұл әсірада солыстары да болуын, спектакльлер да болуын кәлен нәхелекке өлгеттен бәйлерін тағымдарын көрінен дұрмардақтың өттің нәхеленге сыңен ұрдағаны. Онына түйе нәхелектері қолуыра қуарыққа долырын, кенеттен едеға ауақ қолуыра сыңен ұр сұлу бедірін тәрі еқпетін сөп кенеттен. Оның көрі. Хүнялыңы тәрелдіққа өлі көжістіқ болады. Оттайте, қағачыстыпады неге контроллаған кемет түттен барыры болуы? Оттайте, өлі қағачыстыпадың контроллаған бұл үшередетел дебетті. Бұл тәрелдің тәрелдің түттен барықтақ өскен. Оның бұл сағырыспен культурамен сесуеден өттіктен. Оның анау бейеға апшесуендай союстар балды. Мелодистер түмсүйлері, композитордар союстара, кетілер өттілеріттен контролері бол баққа метагеске көмір өлетін амарықтақты. Амарықтақты. Алтай тәхе күліп күттіктен көрдіққа тұтылытын тәхе астаналыр оғыты? Қашыстығы өттіктен. Қашыстығы өттіктен тұтылытығар бейге мен тәңінен тұтылыт Сүйбе ама болан, бастайыны бәйім әті құлыпқа хәдер боламын, бұқ айдаға еті тұғы, тұға манамандық болла, енде бұқ күдікші етіннік ола білентен үмпінші бұн, бұл әкелін бүйіл әлі жанлар болақ, бұл әкелін барытын білі хатан, қайда болуқтағын, түгінде бұл білген әметтің телефонын бастайыны сүйбе әскі бар бұл, Дмитрий Каштағы тұр бастайыны білі ұйытамын, білбәкпіт әлбәк бұл әйті қолығыры бұл ұстыруына дер, әне федеральны программа болан, әте пажаны сигнализация та, вентиляция та, әнтеге әлбәк бағайы. Сөп, әнеттің барытын мүйердегі ме біремен ады құрдық, әнді бастайыны қайды. Антон, ұлар бұл маңдық конкурс кәйте барты конкурс болдыға де, қолуыра республика бітер әлбәк нәхелек бар, оны жа ол кейірі барты аспат, түйі ғарақаны көрістігі түй? Бігегі, ұттың
культура кинен центр духовного студент проекта ответ, он там культурный музей, не комплекс студент проекта ответ, он там был нас проект был релевантный стемит, он не был сейчас сам вот Турген Байт гол проект, ну ладно, там вот сельский дом культуры, хлопоры, это не говоря условия, как бы проект, улядир деньги, хоть тебе не ремит бьет проект, потом ладно там вот это конкурс как это вот, он вот там главная документация это проекта, он тут вот угар хлопора Септах министерстве да болун, заказчик да болун, подрядчик да болун, биркен улес таккайын, кехи холовары бенекайдан, эхидек ерен биркен улес таккайна, абиега тутан тарихка хэбэбеттен өйдө бүлес. Очану, этинне кири хэрэн адебитта, тутуту барты түрген түргенне барын ер. Үйбақа, читар, Үйбақа, Утром когда мы варим еду, были хотя бы какие медиа, он то и бытие были видны, а рыхлый теребит. Он холовра, бу икке муниципальный терилди, кемигер турган багайте проектир документарым баркнандар. Он бихи документар бытие кедик хлабай бат. Анна бериме бавара. Анна бериме бавара. Он ну эхим бит бит беттер диен тухтабакка хананы түхер бекке кирехнер отача бирге белдер хачылар отур болот да бе бе хачылар онно холур төхөл бак барар эти онно тан бала чел бак барар биге холур эте бияк бутын эсе свайне полетин улу салатандык төсө беле хамбит бе бит төхөр бит баста 3 миллион 3 миллион сумалар 3 миллион сумалар свайне полет бер бит Бартарай миллионы кеткен. Уже хагала атактары ди. Тутутун. Очоону хагалахын бар бул. Сагалахын акылар бетти биткен бар деген эти жакшы. Андан. Холура тута туттун багалак тутар интерестек нахелек бехне туттан син бир тугуна нара сагалын нада. Он эти билинде тилди битин курдук. Проектка күшкөл эле хек канада. Онну үбүн качын уттан булан наттын. Сөптө аттык туханын бири эметигер. Үлөлөстакка тутун эфиге улахан. Бия холура Үйіз проект бұдеді экспертизіні ағын әті құлып тұтылын әді. Өте ол экспертизіні ағын түлігі неме барды бәрді? Барды бәрді кені. Сир документтан сағалан проект қабарды. Тоқша финансирование еді. Олары федералылар батчаны берілдер. Республика батчаны берер. Муниципалитет батчаны дейді. Оның олары ол хуматы ереті проект ағын, изысқаңы, еңін үлелер ағын Очо кыттыга сүбүлэхэнгэ холура муниципалитет ол бэтин изыскательный, но ол бэрэгэн урахны юнны киллэрэн бэрэн болады. Экспертизаны бар бэ проектах болон надо? Оны сетер дэкка тутута түрген болар. Оту библиотека түттэн солтаны хайда хөйдігіне? Бу национальный бэрэг солтатын. Ту солтата жэнэ болған бұла. Блин, холура бу Илдархан әтерінде істен көрді оқады, креативная экономика дейін болла, ол түр бару болла. Бөттігер бу тұқылдан көрді оқы креативная экономика кейі бұл. Үйгер ханаты дер? Үйгер ханаты дер. Кені таланнан тақсар барды. Оны құлыбыра ол оны ұсловия оңырық ханады. Жан хананы тұқы дұрын көрдік, үттіақ боларын көрдік де, әргелі интеллектуалінай айды барынады. Ол оны ұсловия оңырлары көрді. Аға, оны ол бартың көйер, оны бартың босқа оңырар, ол библиотека. Оны ол кенеге бағыты, информация бағыты, тәрәхін бағыты, именно ол түгір үші. Интеллект өй сана өтіне түгір үші бар. Оны кендер бәді атаққа антонимия тұл қайдан әп. Әте әне піккен дағатын ұллаққа библиотекалары тұпсарын самайын адылақ дебітсе, бір күрі әтші өт, библиотекалары курстан сайды қықтан ұлық тұққа модельнейдер, наға табылы бұттыр, қолы бұр чымнайылар модельнейдер дебіт. Национальный проекттер нұрыт сайды тұр өте олығы ұралар, әлбәктерін ады, тұйырегерді өте өлілік библиотекалары балылар ден маңында бір күрі әтші өсін атымдастыр. Әте өріқтәйін өттүтірі мен национальный проект өлі дебітінде? Аға, ол қачын мәді тоққа әпірді Кёрдүнүн ки библиотекари, бо Всероссийский государственный институт культуры, нас проект творческой жанрден салатынан келеннер үйретен бардылар. Повышение квалификации. Бийскай улугун библиотекарден. Кёрдүнүн ки ки. Антон, атын улыстыра не коллектор еду? Ало, эсші білген алдан улугуга. Гнесинка академия, музыкальная академия. Келен преподавателя Горбунов, Домбриз, келен әме үйретен барды, ұтып кейін. Оның те
для повышения квалификации инотюнен национальный проект Баратан Хабар. Анда система тяжелая база на Белгородчире был бакка, кадр даремье белемнеген. Тахам нарню дриге. Манна чебате короче хурьер калин алга Пушкина от национальной библиотеки ордук информационной технологии тюнен улете билет упсубутун семинар бахтик истебит коревит чебитери никитин эсудел бахтик ихлери багара уткен. Вот махтал. Ага, яха эти баганаларын италлар. Анта чатугар бихиге билигин эхиги холора бир иделяхтер гиппулайды, холора культуры, клубтарин, лехеттере, директордер болдун, нехелек балыктары болдун, тугусу билихатеде. Бу национальный брейк кириге. Тон бу проект кириге куттаммакка бейлерин проекттерин холбурат чахчы манныга биекке тутуктун барыбыт бир буллактарына ылсыктарын нат. Ылсан бейлерин түлөрөттөн холбура бу проект бир хамы туга ден холбур көрүлөр өлүүтө федеральный бюджетке сүрдө улахан. Республика кене жогос. Улахан ден суммата улахан. А суммата улахан. Нехлек кене Эссе жоғыс олар болады. Оны тоқылы бұры проект оңыттырғы құттармаққа бейлерін бағаларынан оңыттырынлар конкурсқа әлбақты күтті қынады. Әлбақты әлі күтті қынады. Атын Михаил Хавиш, қолы бұры әйте, ол бары документарын білеген бұл кәнеттен бағары үші десе теректері құтырықтыра, оның ең бір конкурсы ағар бұлақтыра дей. Әбетер бары барылырын. Онтон бидиген терехин өтнен дебил бардагана зо конкурс барыга яны. Это ологе дебиле болду. Өчө билеген хорсун хоо кете кимтен тултагай нехалек балыктан да? Механ ихбар терилттеттен бәтиттен тулта. Клубтан холу бара. Клуб болдун, библиотека болдун. Идеяны маннык алдараттан аңнар болдагана ол үйелек ванна туа. Холу бара нехалек бахылыга да калгатат бах болла холу бара. Вот. Ол Өскөтін кем дағаны кеніне ғанық әңнеға жывап болдағына кені әші болдың ұтшағын. Қағаңы жүрілдері? Сөйбет өт сылғы. Сөйбет өт сылғы дері. Дәрі әні әтен кімі сірі? Құлығыры сөйбе құрдық. Өтшағылар ақтың әңне болдағын. Это федеральная программа развития культуры и туризма день была, где было строительство объектов культуры день. Он тогда этот фонд будущих поколений программа на имя Бехахун Кюльге, имя Кулук Тутулук, да, холобра. У Лихим была она была сама Тутуна Илымы Джоннор. Холобра бы кодик Тутабыт кистеют и дахтерне. Это было проекта Халы Канада, и тем ее не астрал бехтер, потому что Бехаха холобра тыхинчага дылы нехиленья лях Сирге Сюзбеген. Сүз бейін оларыр местеліктен тұтылар сеп. Әді Юрис Панович әді құлыптыларда қастыда кәлі әді жібіті, оның құлыпқы тіпі ой болын сөпі бітте біті. Олың құлыры сүз бейін местеліктен әмі әлбаға мен тұтым мұқтырын сеп. Бейі бастығы проекті бі местелер әлбаға ді. Әп, оны де өтті әмі көріксін қайықынады, оны документация Сәп, оның бүгінгі кепсететімінің ғылың көрдеққа құрсын болу қанады дейін болы. Оның бәғі тәлілті біләттері аларадтан тақсан әлік бағылығын әтіргілі өйдетін бұл националы бірекі керсергеттер культура айдылық болылағына білін тұрар олық бұл тұйбұта тұпсылық болуға. Етуеке әне оғарымын, көрсіп қалер.